ໃສ່ໃດຕົກថ្ងៃນີ້ໂດຍຄືຕັ້ງອ້ອຍຍັດຍ້ອມແນ່ນາກໍຈູບໃນໃສ່ໃດຕົກນີ້ກ້ອນຕາຢູ່ນັງຊັບແວງນັງໄຄມົນນັງກ້ອຍອາໄສເລືອອຸປະນິໄສປົນກຸສົນໄດ້ຄົນບານສັນສົມບານສ້າງຫມອກກ້ອນຕາຢູ່ນັງຊັບແວງນັງໄຄປະນໍຂ້າຍໃນຊີວິດຂອງເຈົ້າປຽບຫັກໃບໂດຍຊິເລື່ອງລະຄົນឲ្យກິເລງឲ្យເຈົ້າເມືອອີ່ຈັ່ງຍັດຍ້ອມ រឿងលខោនរឿងកុនដែលកលេងឲ្យយើងមើយើងមើឲ្យយើងចេះពិចារណាដូចជាក្រសែនៃជីវិតរបស់យើងអញ្ចឹងម៉េចបានជាដូចកុនប្រាក់ក្តីបជាថាដូចក្រសែនៃជីវិតរបស់យើងញាតញោមពិចារណាចុះរឿងកុនឬរឿងលខោនដែលកលេងឲ្យយើងមើមួយរឿងក្នុងក្រសែនៃរឿងនោះពីដើមរឿងមានការជួបជុំមានការសប្បាយក្អាកក្អាយរីករាយមានការជួបជុំមានការសប្បាយសើចជួបជុំញាតជួបជុំមិត្តមានកូនមានចៅមានស្វាមីមានភរិយា មានយសសតនៈទូនីតិដោយបការៈផ្សេងផ្សេងចុងក្រោយនឹងបញ្ចប់នៅកសែនៃរឿងនោះវិញយ៉ាងណាមិញជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាដូចគ្នាអញ្ចឹងញាតញោមពីដើមមានការជួបជុំមានស្វាមីមានភរិយាមានកូនមានចៅមានយសសតនៈទូនីតិមានមុខមាត់មានទ្រព្យសម្បត្តិមានប្តីមានប្រពន្ធមានកូនមានចៅចុងបញ្ចប់នឹងបញ្ចប់នៅកសែនៃជីវិតនោះវិញមានសើចមានយំជាធម្មតា ត្រង់ចំណុចនេះហើយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអគ្គមគ្គទេសលើលោកព្រះយោគាវចរទាំងឡាយអគ្គសាវៈរបស់ព្រះអង្គដូចជាបកណាលោកចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដូចជាអាត្មាប្រគុណម្ចាស់គ្រប់វត្តហេតុអីបានលោកសុកចិត្តមកបួសញាតញោមហេតុអីបានសុកចិត្តមកបួសអត់ប្រពន្ធអត់កូនអត់ទ្រព្យដោយហើយទៅតែខោអាវជាប់ខ្លួនមកសម្រាប់អត់មានផងមិនមែនឯដំអត់មានទេហេតុអីបានសុកចិត្តលះអស់ទាំងនឹង ការសបាយកាកាយរីករាយក៏មិនសុកចិត្តនៅបើនៅជាកុហកចង់ចូលទៀមកខ្វែចូលបានទេបងចូលបានចង់ទៅមើវាយបុកមើបានទេបានចង់ទៅក្លឹបទៅបានទេបានចង់រួមចង់ច្រៀងតង់ទៅមើដោតន្ត្រីបានមានប្រពន្ធមានកូនមានភរិយាមានផ្ទះសំបីស្រែចម្ការច្បារដំណាំមានកូនចៅប្រុសស្រីមានគោក្របីដំរីសេះមាន់ទៀមផ្ទះស្រែចម្ការច្បារដំណាំមានយសសក្តិធនៈទួនាទីសបាយកាកាយរីករាយក្នុងសង្គមមនុស្សដូចគេ ចុះហេតុអីបានលោកសុកចិត្តទៅអត់សុកចិត្តផ្ដាច់ពីភាពសុបាយទាំងអស់ហ្នឹងថាមកពីឃើញថាមកពីសុបាយនឹងហើយបានតែមានទុកថ្ងៃហ្នឹងមែនមែនញោមយើងអស់ពីសុបាយគឺកើតទុកម៉េចបានថាកើតទុកដោយកូនចៅថ្ងៃហ្នឹងតាំងឯអាដាមលោកជំទាវតាំងកូនចៅរបស់គាត់ទាំងអស់សត្វតែកើតទុកអ្នកណាមិនកើតទុកបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ម្ដាយខ្ញុំត្រូវតែកើតទុកបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ឪពុកខ្ញុំត្រូវតែកើតទុក បែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ចៅខ្ញុំត្រូវតែកើតទុកបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ញាតបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់មិត្តខ្ញុំត្រូវតែកើតទុកក្រាន់តែទុកតូចនិងទុកធំអាស្រ័យពេលដែលគាត់នៅរស់មានប្រស័យតាក់ទងជាមួយយើងប៉ុណ្ណាមានភាពស្និទ្ធស្នាលជាមួយយើងប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែត្រូវតែកើតទុកសួរថារឹសគល់ហេតុអីបានជាយើងត្រូវកើតទុកដើមហេតុធំបំផុតមកពីស្រឡាញ់បើអត់ស្រឡាញ់ម្លេះសំអត់កើតទុកមែនមែនបងមកយើងរស់រឹសគល់បើយើងអត់ស្រឡ
lạnh chỉ ta dương ọt cao tục thế. Dương ọt dung sao sắc xu ôn ác sài sẵn nó ở lại quá thế. Đàm hết để nó mà dung, đàm hết để nó mà sài cứ một bì sẽ đầy sẵn lạnh. Bệnh lúc xong đây ta bê giờ tao chi giờ tao sao cao. Bê giờ tao chi giờ tao phải giang, nặt thế sao cao cả tao phải giang. Sao sắc xu ôn ác cao một bì sẽ đầy sẵn lạnh. Thiếp thay khai có cao một bì sẽ đầy sẵn lạnh. Bỏ sân bao mình nụ lẹ băng sẽ đầy sẵn lạnh. Sao có mình miên tục có mình miên thay có mình miên chụp bộ cổ nụ. Đôi chân này lô tự bua đầm bay lẹ cát. Lê chồng miên ca chụp chung khai bẩn lòng. Chụp chung khai bẩn lòng đôi dương ra ngay chung nhật nhóm. Cô ăn là chay kê mau anh ta. Chay kê dâm mà bà. Luôn dương có chay kê. Mên là bỏ dương thế nhật nhóm. Chà nai chó. Nhiệt nhóm và can tờ tua luôn tầng mũ bọc nhóm cả nà. Thamanh nhóm cả nà sọc sọc nhóm cả nà sạch sạch nhóm cả nà. Ảo quay tầng mũ chìa bọc nhóm cả nà. Côn côn nhóm cả nà tẹp tẹp nhóm cả nà. Trọp trọp nhóm cả nà. Xà thụ bộ phầy hơi à lâu ní nâu chìa bọc nhóm. Văn đôi chìa lục ta ai phô ai và can là bọc tầng năng chìa bọc quạt bàn tiết ấy. Ở thế nhiệt nhóm. Hay bị cha ra nà chọc bởi thamanh bọc nhóm. Bởi sọc sọc bọc nhóm. Nhóm ai quạt bàn tầng này với sọ anh cùng sâu nó sọ. Hay thamanh cùng bạn nà thamanh bởi bọc dương dương quạt bàn. Mên mên ai đồng. Văn mau bị hai đáy bàn dương quạt mặt bàn. Pháp thầm mình ai sâu về sâu. Pháp thầm mình ai bạc về bạc. À sắp ai anh sẽ lành cho ngọt. Mà ngay chỗ được lành mẹt áp khát phong liên phong đọc phong. Không răng thay ra xa viết vì tao chỉ sạch chiêu chú ý bày buồn rồi. Phân hợp chồng vô lê bèm rạch cắn có liếp lên lần. Đó bà hai dây dây mai mai còn múc mên mên nhọc. Liếp lên lần lần đi hai đáy.
à nâng mau bị men chia ra bao nhiêu chia ra bao để dưỡng xây cái dòng mà ra đó bên na để cái thử do từ vĩnh từ về nhà trong chấm nách này hả tham lược là khẳng đau mau tru chọn ở nhiệt nhôm bị cha ra tre ra sừng quay tọt sờ đồng thốt nông song khá hơi cổng ao miên dịch đây tốt ở lò lấy khang pê ao cắt dịch đây tốt là thả ní chia sập hiu vẹt bật còn ní chia sập hiu vẹt bật crua xa dương có từ miên crua xa kê có từ miên bắt này con trâu ngày nay bọc sạp bay ngày hơi đôi chìm sâu khơi sọc sâu y tế bị bồ tháp bay ngày hơi pê để tâm sạp liêm liêm sài na sờ nó ở lò lấy na nấc khơi cà kia đau ca đại lộ của bậc bậc nhâm nương miên bị chôn ca đại chỉ ta là bậc nhâm nương miên bị chôn lộ của bậc năng nẹt mặt hài không phân can đại khnì rô si đi sai rệt bồn sẩn xăm lôi cạ prạ ca tuột bay chỉ ta thôi tia sạc cam mà co thôi nhâm kê kỳ chê kỳ say kỳ tha kỳ nâng tia giang na không phân sẩn xăm lôi cạ prạ ca mà cạ mà sen dọc một chỉ chầm côn bay bạch thay là xa côn của muôi của phân nẹt ở côn ban rô thông một mọt dọc sạc miên dọc sạc thần nặng tu để ti bộc mọc bộc mọt không sừng côn đôi sầm mai thay phải chở bòn đi bờ sân bậc miên lộ của bậc ai phục ប្រសិនបើគ្មានអ្នកម្ដាយប្រសិនបើគ្មានជីតាឯកភពប្រសិនបើគ្មានអ្នកម្ដាយប្រសិនបើគ្មានជីដូនម្លេះសំក៏គ្មានរូបយើងគ្រប់គ្នាបើសិនជាលោកឪពុកមិនខំបើសិនជាជីតាមិនខំបើសិនជាលោកឪពុកមិនទូមានព្រានបដៅឲ្យដល់ល្អប្រសិនបើជីតាមិនព្រានព្រៀនព្រីទូមានព្រានបដៅឲ្យដល់ផ្លូវល្អប្រសិនបើម្ដាយមិនប្រកបរធម៌ប្រសិនបើបកូនមិនប្រកបរធម៌ប្រសិនបើម្ដាយមិនចិញ្ចឹមទំនុកបម្រុងបីបាច់ថែរក្សាប្រសិនបើលោកឪពុកមិនច
con chào bác sĩ rồi hốt đọc ngay xa lạc. Nẹ khá là mà đại ở bốc là tăng bị quạt miên con rồi hốt tốt khí nên quạt bạch cho xa lạc bình quạt mà đại bàn thiếp nhìn nhầm sọc sài mà đoàn là thế. Hai con mà đại bàn thiếp sao các ai rì rì chỉ mùi con mà đoàn là đây. Miên tại tật phân nê, miên tại nhớ, miên tại chiêm khâm răng rô xì lì xay rây phun và lâm chanh bà lộp châu thằng chư được kia các đau được nghĩa thôi chứ tiết xa cam mà có kia đầm bay con chào bác sĩ. Trong chùm nói này để dưỡng chì con chào bác sĩ trâu thể kết. Kết hai bì cha ra nà thay lời này cứ chì kia môi chì bê môi chì khả nạ môi để hô hời. Con tài khăn ông bà bốt tờ sạc sạc dương hô khăn ông ca miên bay tất nông chùm nay trái sạch lôi cạc bạc ca chun quát mần bàn cặp bật mền. Con tài bà bốt tờ sạc sạc miên ca bòm bênh bòn sân xăm của xa lỡ tư chun tờ lộ. Miên tài bòn của xa lỡ tay mùi mộc cốt bê ni. Cứ mần ai thư ở vây cao ông bì thư bòn nhờ tiên tam để dạ lộp nẹ đầm miên xa lỡ đôi nêu liều các kia này tê. Ất ai thưa vị thí xa với xanh khao vị nít đo thế ai đom lục chùm tiêu. Trong xe có mình đo. Đã nâu nằm phân nô quát có mình đo. Dột bài đã đo thiết có mình đo. Ất ai tự thuộc bàn Ất ai đang lưu bàn tê. Khao vòng bí ca thưa bọn xong xong của xa lúc đôi chứ nè. Côn chào bác sĩ tầng ốc trâu kết bí cha rà nà xa lần vinh thá. Ây lâu ní khi nhóm nắc con lô cò phúc. Nhóm sẵn nọc lô cò phúc. Nhóm sẵn ai lô cò phúc. Mình men sẵn ai lô cò dung thế. Hai có mình men sẵn ai lộp một côi áo thiệt đại. Có mình men sẵn ai lộp một côi áo rụp thọt đại. Toàn thế nhau. Ất ai sẵn ai chăng thế. Prea lục Ất ai sẵn ai chăng thế. Prea lục xâm đai anh tha. Hệ ra nhê nà kaya kaya yang. Ít tao tên nê nê dìa bê nê bê ta ca là kà ta kà hằng. Dung cái đây sao cái đây sắc xuôn ôl ác đôi bà ca rạ nà mùi. Cứ chỉ ca Ất phòl tỏ tỷ. Hệ ra nhê nà kaya kaya yang. Ít tao tên nê dìa bê nê bê ta ca là kà ta tà hằng. Các bạn lúc sắp bắt bóng chí vật ta hay cả dung sọc sắc xuôn ôl ác chìa ca Ất phòl tử tế. Bạn lúc xâm đai anh ta anh chẳng nắm mẹn để con phẹt ở đây xâm đai anh thế. Khuôn ai thì bạn lúc thay anh chẳng. Bạn con khá anh chẳng nhật nhỏ. Thầm à thu lọp khơi anh phía bố. Đọc thu lọp đào chuộc bọn trả ơn mò hai nhật nhóm bọn dương mây thế. Bạn cả bố chìa sắp đang chẳng đại át. Chẳng thu lọp chuộc bọn khá nhật nhóm. Bê để tư xâm đai anh thoa bọn sọp chẳng. Tam đã đầm năng mau nẹ chật khang kì bạp thần này bọn. Phong lăng xâm đánh thoa tê xin nam bạch xâm đánh ấy tê bọn sọp nâng. Cứ phong xâm đánh bị con nâng tố. Ở cầu nâng về đằng con đằng tổ. Đằng lõ, đằng ạc rõ, đằng xo, đằng mau, đằng mai, đằng áo, đằng quát, đằng quát, đằng chạc, đằng tông, đằng bọn, đằng bạc. Chẳng đầy con xâm đánh ta bị con nâng tố. Ở cầu chào bảo sây tương ọc bàn đằng. Bị bố nè, niềng mùi bòn kê nó khlăng nát niềng năng. Hay mì bâu nó có khlăng đai nâu chỉ mùi quát. Mình đai lược bay vô thì chun quát bàn mà chan thế.
hay sầm đây với ạ cọp chu chiệt này kịp hẹp mà thời chăng á miền bòn khạc tàu đa bòn sạp chăng kịp hẹp chăng á để con sầm đây ta bị con đừng tô hỏi câu năng về đằng phân tay ảnh nè đây đăng con đây kia mặc sắp hẹp và thma năng nắp bên hai sắp tàu can ti bô chứa cho bị dung khăn trên kia à kia nè đăng con là tiền à câu này kia là o câu này kia do bài tật nôn chậm nay tay sạch cũng ai chậm bạch nôn thay là xa quạt ca để quạt nâu rốt kìm sau dung phòng an thế phù kỳ dung dung thầy dung thử ấy bà quạt xa lạp thầy hỏi dung cả quạt mình rốt lần vĩnh dung cả quạt ạch đăng dung cả quạt ạch lử ca dung dung cho nẹ ná mình dung mà phục xa lạp nẹ ná mình dung mà đài xa lạp và hai đứa con phẹt cái đấy còn nấu tới xa lạy đôi nhiệt nhộm ca nhôm xa lạy xa lạp còn nấu thì dung đôi nhiệt nhộm bánh đầy kết sợ tực này đôi khi nếp bánh đầy dương kết xa tờ bánh lục xâm đánh thầy dung sọc sắc xuống ạch màn phòl bánh là nẹ dung khăn chuyên kê với chở là nẹ khô chuyên kê mạch bạc mà thầy chẳng miền bạc bọt bọt nà bọt nà kì dung khăn ngay sọc lô gặp bốc khăn ạch mà ọt ế ạch mà lược ở tì hoa nà nó tế nà cũng khăn lô mà lược ở tì hoa kà nà nó tì dung khăn chuyên kê dạy dọn kê mà phép sắp ạch mà thầy chẳng là nẹ đại khô chuyên kê đúng dung khăn chuyên kê áo mà chu sọc áo nó cứ hai tông nó thở áo dung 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 cứ chắp tia nhắm mắt công chuyện này áo ơi áo giọt nhom tao phong áo ai nhom ai cho đồ áo bàn tê lột bọc bọc giọt con tao phong con ai cho đồ áo lột bọc bàn tê con ai cho đồ áo bàn tê đó tật tao cái lấy bôi chưa nó chơi phải bị kỷ lực à cha đánh ở tranh tia nhở tranh còn mình phong tranh đấy áo sọc lột bọc bọc đang nhiệt nhom áo thau đang nhom mình ai cho đồ nâu áo bàn tê áo cái đằng thằng con cặp từ nhú nó này nhom đòi dùng clang áo vai giọt nhom tao phong giọt vai giọt nhom tao phong à cha lực mỏ bị chu sọc đang tranh hai hai chắc à cha còn tiền đây tiền chương là bay tầm hoang về thằng a đang bôi chia nó đó là tiền tất tật say vì lợn vì nít tia nhà mắt nhom a sọc nó tiền đây tật say nhận nhom tiền tật say quất dẹp quất tiền mất việc răng cả nhon trong mắt ao bạc niềng năng cho bạc đã ao cho tớ sẽ tập thầy nhổ ai chui trong băng chui trong băng chui trong băng nhưng mà toàn tàu đấy còn trong đầu bị nẹt bà nà mử chết thầy rồi đã nhạt nhòm ta say về tia nhỏ nhạt nhòm chân còn có nẹt lại cái mối bị giặt đó đó ta ao tiền lại tiền cái về ta say nó bị ai rồi bị ai tiền cả ngang cả ngon mắt ao cho mở đó là ao cho tia nhỏ đuổi cửa đuổi xe ta chui nhom phong còn nhom đầu bay buồn nẹt nà ta mơ ao ấy cũng ai dọc nhom tàu chẳng cả vì ông toàn ta sai tiền ao chóp sẽ ta dọc nhom tàu phong ai đó là pel bôi chiết đốt che phơi gặp phong ta che họ lột châu bàn lột nà tham ác miên khơi lột tọt lại ọt mà nơi tàu ạt lại nam mà nơi chớn lại cái chạm toàn che tính việc khâu nó là nhiệt nhỏ chẳng cật cật cầu chào ngày nay đôi kia đây à quay đây là cứ pel đi mau đi cả nặng đi về liền đi ở cả này tỏ tới miên tại ca thư bon sần sầm của sao là tư từ lột mùi cột tớp lột ai từ tua phò bàn con tài tham ăn bị chẹt càng đau thật sai anh cả ắt phật thầy dương đã lâu nồng nô quạt cả ắt phật đã lâu nồng trong chương quạt đã lâu có bài thiền quạt cả ắt phật mình men miền này dịch đây tham mình ao ai đâm lục chủng tiêu sai tây sai cho rồi ni chia tụm niêm bỏ dương pi bồ đàn mà còn là tham ăn trong bị chẹt hiệp bị chẹt sai anh thảo viên mình ai từ tuột phật bàn con tài dương mình trâu đại ca sai nâng tê dương trâu tây sai anh rồi vi chia tụm niêm tổ lục từ tuột cả đói mình từ tuột cả đói sai cho con tài lẽ khăn này ca sai là tham bị chẹt công sai đốt thuốc hao ở con mà hộp toàn thấy ai đâm đồn tiếu nên ai đâm đâu còn mốc á công sai hay đốt thuốc hao ở con mà hộp sai đốt thuốc tha mấy ao lô có bốc nẹt mặt đai ngày này con chào pro say từng ọc nì ba nè chơi cha tung nè môn phật song mọc chia thập ở đây nhôn chào pro say ba non bài tật nông chấm này do tập kinh phật song hai con chào mình ọc chặt bàn đặt sai lô có bốc nẹt mặt đai đầm bay chỉ ca rồi lắc cún lắc cún toàn đấy nhóm đốt thuốc đàm bay chỉ ca rồi là con nắc con lô của phục nẹ mà đai tay cầm đốt thuốc hao rồi còn mà hổ át ma khơi câu chào pra say phi chia ơn chẳng ọt yul hai tật kia viêm yul đốt thuốc áo bà ấy bà phục ấy phục mai ấy mai mà ấy mạng chuối mà hộp ngoan quay ba chục này máu câu chào chấm này lôi cạp ra ca tật tinh ba chục tia quay đốt thuốc tao à tia về đâu tật tia mẹ mẹ nhỏ mon về đâu tật mon còn ọt mà hổ tia cầm hao rồi còn mà hổ đốt thuốc này dây tha rồi lắc con lô nắc con lô và nắc con lô rồi lắc con lô anh à, ấy bon của sao vì ai chậm rần té và đốt thuốc hao ở con mà hốt viêm thâu và viêm thâu chân sạp với toàn á hay miên con khla chân đây à con khôi nó đó là sạp tao hai nâu tao chậm hớt qua rồi khôi tiết vậy nhau đó là pel nâu rồi mình thay qua đó là sạp tao nâu tình chỗ chiêm qua là hột ca để nâu rồi kiêm qua lọt ngay
nâu chất tẹt tích tích mai chỉ cây tích tích mai em chơi tích tích mai em bắt mai ớt lôi gì tích chơi mà mơ mà tình mai em không ở đây sân ở đây màu bị thơ ca bên hót ớt miền lôi gì hay con dương na nhôm chỉ nằm cho bờ chơi hai kia mà đại chạy tung hay nhôm nhôm chơi hai ớt đại tung thế chơi lâu gì chơi lâu ngày năng chơi ngày khỏi chơi tiệt ớt đại tung đi tay mà đai ở phúc còn mình mệt mình thay đai đầm bay côn co đầm bay côn chuột quạt bớt quạt tăng phải nâu rồi đau tập slap hơi nâu tập ở quạt tiền hỏi mơ côn mơ trao cả quạt nâu rồi mà khơi mà đai phúc làm việc tận nhiệt đôi nhom cái che cái chẳng nhận nhom mà ngay mơ côn kê mơ kê tăng vì cả hôm này nho là đau thông cả mông cả lo riết cho mày miên côn trao xoa phe đi xoa mày hay đó là kê miên côn ỏi kê ỏi quạt cụt ạch cụt nôn côn kê đang tập tiền mơ tao về tận nhiệt rồi tao quạt kê cầm cờ tàu sông xa lần kia còn mà cả chân dây ta kết ná dương lẹ băng phê về lia khlác xa mẹp thuốc bọn xàm của xa lần còn lẹ băng phê bọn xàm của xa lần con trao bọn xây cả đôi khăn nì anh nát nẹ mà đai anh nát lô cả bục con trao bọn xây ngày nay hùa phê lấy tay nhiệt nhôm khlác đềm toàn hùa phê sạp nập tẹt đây kết kết thả mai dương quạt lòng bạ là mồm hời lô cả bục dương quạt lòng bạ là mồm hời chỉnh trăm dương cột kia bổ môi bổng pal nẹt tăng bị bát dương cả hòm này nhò lò hốt tôn lốc khi nhân ác chỉ nát đây ở tờ hai tờ dương trâu prau lốc ở mơ con dương tiết prau lốc ở mơ trâu quạt tiết được cả dòng mạch tục ở quạt nâu tầm nê mà đo tục ở quạt nâu miên sạch đây sóc này chỉ vất trong cõi bạc quạt mà đo ở quạt rò sơn ở quạt rò tiền mà đo bền đi bền liền đi ở cả đi chỉ vất trong cõi bạc quạt ở quạt rò nâu bàn sóc mà đo pan mần chẳng thể prau quạt tăng bị nâu rò lò hốt đào sạp phải nâu prau tiết à mạch mà thay chẳng miền nẹt là âu sập mai sập hơi nâng bàn bẩm bơm bẩm bay ngay đọt thục nằm một thiệt quạt đó đọt thục nằm một hụt thọt quạt đó mai ơi mai con chỉ bẹt lôi từ nia kia cái chớ nằm mai ơi chui con bầu phong xong mà lệ mau là nghe nâng đặt chế mà sát bờ nghe nâng mai ơi mà lệ bàn mau sái đặt mòn mòn phải chăng ạ hí sật đà lẹ khăn chỉ mũi quạt tiếc là nhổ à nghe nâng chế mà sát bờ bàn mà lệ sái mòn mòn ai đâm đó là pê là hơi nhổ thường cả tệ lâu tê cái lớp mẹ đường bắt tê đường cả tệ lốt cái lớp ở dương cật đó là pê quạt ban chê mà sạt đang mau thì dây bị mai nó để sạp tàu không phải hôm à chê đang hơi tụt tụt à thông cho nó cái nó là nhổ tụt cái vân mất rồi thằng con chạy lên và mang tụt tụt à thâm lên nó là giặt đầy giặt trường ai nhổ đó là hai con cái thầu ban mà lấy chân mềm sai lắm đã món xong mà đòn tiền mày ta anh lên ao hay giặt thùng toàn bạc chia phải từ xong tiền chẳng bàn miên con cái là xong cái là con cái là xong bán con cái là xong bán miên toàn chia chạm ngày khỏi dư tới chạm từ xong tiền bắt là nơi rương cả tệ lột tệ mẹ rương bắt tới kênh giấy ở dưới kết kết thập ra có tăng phí rốt là hốt đó sạp hay nâu tập ra có tiền kê sở lành dương ọt xong tệ đôi chân này dây ta từng ọt qua bay kết cất hai chỉ vật dương nơi miền tóc pê về lia khla nơi cỏ sai chỉ vật trong cõi bò dương tàu thưa ở quay đầm bay ở miền sạ phải giáo đòi chỉ vật dương hot là mòm hơi dương là bạ là mòm hơi pê nơi ở cả nơi cả nạn nơi dương thấp nông chỉ riêng quay rư bạch trăm ở quay quay trong cõi nơi có sờ quang cầm lang có chọc sau tàu na cặp nơi buôn tàu na cả trường bay chỉ riêng trôn trôn pê nơi dương tàu xoay nhọ tì phăng đập sao sầm rạp chỉ vật bò dương cứ bọn cổ sao này hơi chỉ tì băng xâm rạp chỉ vật bỏ dường ọt ai tì băng ở bay bàn tiết tê nhật nhỏng mên tại bọn cổ sao mên tại sao tiên phiêu ở nên đi hơi chỉ tì băng bỏ dường khom prang rẻ xa sao thư luôn ở bàn lọ bà can luôn ở bàn lọ khom prang xâm xóm côn là thọ cục khỉ bỏ giặt màn toàn bàn thư ở bay lọ phong mà phây chân nằm cần lòng phót sở lạ vây khuyên ọt tàu giang rồi hả sao tại thay chắc thay chỉ rìa bọn ta thằng ngày chắc chỉ riêng luôn thằng ngày môi chẳng luôn miền rô kia là miền thằng ngày môi cực cực kia cực bê bởi lý trâu mẹ rà nà ai mà giang để cô ở slot nà cứ slap môn chắc môn dây ta được chứ này cô tay không sắc xa ọp rung chẳng đáp lâu thò phòng không prăng thơ luôn ở bàn lọ toàn dương nơi miền chỉ vật bọn bọn có đôi kia mà đai ở bọc cực rù quạp bay tu miền hạp bột lột đầm con nhiệt nhóm à thơ mà xa đặc tươn nà nhiệt nhóm mà xa đặc tươn con dương nà nhiệt nhóm có bấy nè nè mày mày chẳng hạn mà sợ bái chặt chiêng tê hồi chặt chặt sợ đạp mấy bản thân tê ở mày sợ bái chặt chiêng tê ở mình chặt sợ đạp mẹ thân lộp nóng trâu chặt đặc mấy mẹ nè cô đau đẹp mà ọp rung mày sợ thằng ngày chẳng ọp rung mày tam sợ lại chứ ra ơn chiêng ọp rung mà nụ chặt hai đây mau phim mà nụ chặt có sợ đạp ai bàn thật bảo màn chứ nắm có sợ đạp bạc tại mày cao nhé nhật nhau mẹ bởi khi sợ đạp chăm khi ai cho đồ bàn học sập chặt sợ nam tiền xua tha để giả ca chất sắp rồi chất sắp cho nam rồi học sắp cho nam năng tờ quạt do chùm này bị chia năng tờ nà bà to prap con prap châu prap khmui prap nẹ nâu krom của bà quạt to từ tiền
dây tá mình sâu chẳng thể chuôn cá quạt sắp luôn quát chết tật luôn quát con trao mà đo pre mình chạy prap thế bờ prap nó con bị chôm ban châu cho nam mà đo mà lo khơi dây ta phải mẹ ở prom con ơi từ quát mẹ ở prom con này vừa lo mẹ ở prom con ơi từ sắp thoa từ xong xa lệ bờ con mau bị thưa ca tam cái xuống ông ca sa tha ban rót ai cái chuôn bị cong màu thưa ca rung chạ cho tiền ho chỉ ca mà ca đi cho chỉ ca mà có ca mà ca đi cho pe con mau bị thưa ca vinh khai mòn san tờ đầu châu cho nam chôm ban bay khai ban kì mau mà đo đo tờ mau đo tia nhiệt nhộm nam mà nay mau na bầu à cô này nấu tiệc sân tao na con tầm mau bị hot ngủ tật ở sát liệp bẹ ở sát nhằm bài ở hai bài nằng phúc mai hai nằng áo thẹ con tật sập lột tê nấu ở quạt sân chầm âu mai tật sập lột tê chóp âu mai mà đòi tiệc chầm còn anh nòm kia thủ âm bài quạt chờ mèn mèn nhiều mấy phép chẳng mèn mèn chẳng na khục kia chẳng na phịa chở na nhợt nhợt chầm âu mai mà đòi tiệc chầm còn anh thẹ con chi mà tố thủ âm bài nấu ở quạt chờ bảo phép con phép chẳng này ọp rung khí nền chẳng đòi chẳng khám ếng việc đăng ta vót đôi cái lạy ọ cả đòn chẳng đôi cái lạy xa bài chẳng chẳng hai ban chỉ ti vót à rám xa mây ni bê để bon hơi mà đo mình tháp chung ban cả thân là tiên miên xa ra một bênh vót ọ đôi xa mây bị môn đây bị đào ấm thế thật mà cơ ẩn toàn phần phục thật mà còn bạp thành chẳng khám miên xa ra mùi thế mau bê mà nô việc cao việc lạy việc rục mà đài ở phúc tu miên biên và đau hạt phút nột đâm prap rong đầm đong cầu nâng ở che cửa rốt ở che khai ti vọt ả rám chi cửa lấy cửa rốt giả bồ chỉ văn là lâu nhôm chăm châu chọc bê bọn hai tàm vọt nề nề sầm ra mà bênh vọt mèn mèn nhộm nhộm mạch mình phóng cho lại nẹ khẳng khói mèn mèn nhộm vì chăng á nhật nhộm mình thấm tầm miên sầm ra mà tên này chuồn cao tàm chạy tay miên lâu đó là mụ tiết nó mèn nhộm miên lâu đó ai tiết vọt nó không bênh ai đã chạy tay tiền hai đây mau pi mình miên sẽ đây cửa rục mà đai ở phúc mình prap con mình tu miên priên và đau con à lâu prap con pe miên bon con mau bị thưa ca bên prap thân ai bầu à con ai liệp pe ở xa ngủ tật ở xa mà chăn năm con ai mau mà đo na con tâu chỉ môi mai tâu sạp thọ tâu xong sờ đâm bay chầm ra người ta đo khnê nừng khnê ở ban vô club và con ai sạp mình vô tầng óc cả ban mà mát pi mát tai na con chạm pe lục tề chọc con ai sạp thọ lục tề chọc mai một tẹt môn còn anh nâu sợ bài không quát chẳng mấy có sợ bài cho phân tay còn anh trâu tự sạp thôi chỉ mùi mày ngày nâng sạp ban mà mắt sai ngày cao sạp ban pì mặt ngày cao tiết sạp ban bay mặt buồn mặt pram mặt to là hồn tay bởi dương mình ban hai con tự sạp thôi mình ban tu miên phiền và đau con nâng đó là pê dương sạp tâu ở trẻ thương bọn đối ai đâm lâu chìm tiêu ngày nó trẻ thương bọn tay bởi sân chỉ dương mình ban pram con quát trao quát to tự tiết ọ pì pê ní ọ pì dương tâu ta sẵn khâm thay đàn á thương bọn ở dương bây giờ nó nhiều nhóm bây giờ ở miền đất thuộc bọn ao bây giờ sập tới ở miền đất thuộc bọn ao nhé bởi ở bàn cặp con tù miền con ở bàn ở con mà sập thọ mấy bà mà hiền thành chẳng công tha lời sao mai nhiệt nhau mà lâu nè phần man cho năm môn phải chỉ phần bay phần bốn cho năm môn à tham ăn tập bang school mà cái này pe tập đo chạy đấy ở bốc hơi lục này môn tập đo chẳng sao ba cặp con trao để cặp phong tập phát chung cái niên đâu mà khé nó khai trầu cho năm tập hợp này cầu nơi giờ lâu lục này môn mau ai nòm kia một băng sô thì sân nào bao na chậm lục băng sô chọc còn ai nòm kia một to tiệt chọc ấu anh băng sô là chạc chạc này anh nó chăm bảy hào nhom từ đây bây giờ chán ngày nhom mày hay miền là khâu lấy ấu anh băng sô là kia anh nó chăm bảy hào nhom đấy à ngày nâng kia dây chân chọc đó là pel off bị ấu nâng tao à na cái thôi bọn này ấu nâng tiệt nhom kết na chân to là dương tu miên pleen và đảo tục à hai bạp khne tục à hai ơ bị dương tư miền cầu dương nó chia tổng peang sanong rồi xây bỏ chia tổng peang sanong rồi xây à thma thlop tê lư lư chăng ấy à đâm đường tiếng phay thma rồi đó nhôm nhôm phay thma ở đấy á tổng loạt về tài chăng nhôm mà nhôm việc cài việc cài tổng loạt tổng lên về lư chăng à ọt mê cố cả lư đây à lâu phải chia cho thoa giờ này vinh thử tài hao câu nó mà sạp mà xong sao thằng ọt khne đó đôi chỉ nhiệt nhom ngày này chẳng à đâm lục chủng tiêu nhiệt nhom phật bò sát con trâu pro say là bò lục ta ai phục lục ở phục ai phục ngày này chẳng pe này dùng trâu tai một song sờ một thay cùng pre một sạp một song một vừa bon ngày này đầm bay sai mười ta đòn lục ở phục bò dường sai mười ta chất đòn chỉ ta bò dường nắc chun bon chun của sao đòn lục ở phục bò dường đòn chỉ ta bò dường chẳng trâu tai một để xa sờ nhiệt nhom phật bò để xa để trâu chỉ nhiệt mặt chật khang cả đôi khne nhom thấu kết ta lâu dường về kia ai chật đôi chỉ lục ta ai phục à chất đôi chỉ lục ở bốc ai phục à ai chăng xua ta ti băng dương ti băng ấy mình men băng con mình men băng cháu mình men băng trọt xâm bạc tế cứ băng bon của xa ai chăng mà xong xa mà ra xa xa hay nẹ ra xa xa miên ai xong cháu nó nhật nhỏ a này xong xa pram miên a này xong cháu nhỏ mạch
nẹt ra sa sờ pram ti môi nhật nhom chạm sạp ăn xong nhật nhom ta trọc trọc ta vọt rồi ngay tờ dương xong sờ bàn phò mà bên nhật mày nẹt ra sa sờ pram nó nhật nhom ti môi nẹt ra sa sờ pram miền phô cả sầm bạt miền trọc thôn trời nẹt ra sa sờ miền trọc trời hay chạm lô ạ thì bay ở sạp mách khoan ta xong sờ miền thọ để cún à đó là ti pi nẹt ta xong sờ miền kỳ chúa mốc cắt dùng tì bay nè tàu sông sờ cứ nọc non chầm nâu mà nung mình đặng mốc sầm dòng chồng cứ miên mốc chỉ này đào pe nè tàu sông sờ tì buồn nè là xa sờ pram tì buồn nè là xa sờ pram tì buồn cứ tì mũi miên trọp tì pi miên kẹt tờ sáp kẹt tờ vô kê chứ mốc tì bay mình đặng mốc sầm dòng chó tì buồn pe riệp nâng slap ọt vùng quê nhẹ nhẹ nhỏ nè miên sờ ná riệp nâng slap ọt vùng quê nhẹ tì pram nè đại là xa xa bê để slap tàu ấp từ cao nông từ câu thọc tiệp về cho tết và để sản thị cứ cao nông từ câu cùng của đồng đồng xa nè chỗ đào nhôm cha tháp pì na nè xua ngày mấy xua pì rương sầm bát mà nông miền phẩm man sầm bát tê và đam miền phẩm man sầm bát pren pì miền phẩm man quạt biển đăng xua tham ái bỏ sai à lâu trong họ mơ mộng cha sầm nô tết nấu chật này thế à chớ tàu bát đây nè quạt xua ta sầm bát mà nông miền phẩm man sầm bát tê và đam miền phẩm man men sầm bát mà nung miên sa miên say sầm bát tê và đam miên thục miên tiên sầm bát miên bèn là tiên miên tal miên cao đôi trôm mang cái tham men này đó là pê sầm bát mà nung che nhau áo sầm bát mà nung miên say miên sa vì men ha dương rồi là ngay vì rồi nâu tần chăng dương bị cha na cho nhiệt nhau mày trôm mang nó nhiệt nhau nẹt prai không ai nhiệt nhau nẹt che đăng o trôm kê sạp tật can đọp sạp sai bỏ sai sai cái hao sai bên đây chỉ cam oai kế tổ can đọp ra atma tập bên nẹt chấm riêng cho việc miên chấm này che đằng pan prom mai nẹt che đằng nẹt miên chấm này nẹt miên say là thoa o prom mình nung oai là o muối sạp tập tổ can đọp ra đi bẹt đôn khi nhom mà đi bẹt đôn khi nhom mặt mai khơi nồi thoa mà nhiệt nhom đăng cái oai quạt của man liên rồi lá bàn khom ọt kết bị già nà quạt chỉ nẹt che đăng nhiệt nhom bao mà nung là ngon đôi nẹt chấm riêng đôi vị thi co đôi nẹt chấm riêng đôi bộ là ba mươi atma tha tới cuộc khnhi viêm yul khnhi viêm sờ bay ta năng pan quạt nẹt che đăng nó nhiệt nhom nè che đăng mũi ọp rôm kê nhiệt nhom thọp sạp cái sai quạt tăng phải dương nọc mày mấy mèn mèn bỏng thọp sạp cái sai quạt quạt ọp rôm kê mà nục cướp sự toa và nặng sạp quạt sạp đầm bầu miền quạt sạp tật tật can đọp ra chốt mũi nục bẹt đồn nhom bẹt đồn nhom hay việc bẹt đồn khmer mèn nhom ơi à khmer nó phật hơi bị chặt nia thề bẹt đồn mèn nó nay nhom kết phong phải cha na phong nhiệt nhom cầm bầu bê vì ọt miền phong phải giàu chạy tế vì miền là chia đặc còn nhiệt nhom phạm chưa bị xe bong bong mà sau mình thấy phạm mà hai ta còn bầu bê về bầu lỗ đó thân nặng nhận nhầm mà kêu ạ bị bài bị kêu sai hình trường bay kêu sầm bầu dẹt buôn kêu ở rẹt thông sầm ngon chết ở nát luôn sầm nguồn chùm đây sầm đây không mà sao kê chừng ấy bọc và tọc tất cả lật mai chạy lật mọt đọc bay kêu chạy lật mọt ra nhận nhầm kịch ọt miên bởi dâu ọt miên phá lây tê kê chmô kết tử dốt cò sao chả xa bỏng chẳng miên kê chmô chẳng miên cất tử dụng chẳng miên trọp sầm bát chẳng miên bà nhà mân vùng quê nhôm sạp thò hai nhôm tử xong xa đô dạ thamà bà chạc thằng đàm mai mai chẳng dương bê là dương chạc tâu ọt vùng quê anh ta dây ơ dây chẳng chạc tâu ọt vùng quê anh ta nhôm chẳng nà chẳng xong xa nhật nhỏ xong xa lợ tì mùi rẻ xa xa lợ thamà thà à thì xong xa lợ tì mùi nhôm rẻ xa xa lợ ban chọp chú miên trọp chẳng mấy ban khẩn tật tật xong sao cho miên trọp địch con mình khắc nha sạp và nâng mình toàn vô lệ cả na mình chưa tế địch con mai cả na tư sạc vô bay tư mà sạc màu anh sạc tế mình chẳng nghe đó bà tha châu lôi lục lô, phải em bốn ọc phải em bốn cứ biết bạn ấy mà quên sao mấy ban địch con ta khẩn tật xong sao cho ban trọp mà quên bà xanh là vô lôi phải em bốn thì châu lô hả linh vô bay tư mà sạc màu anh sạc tế cứ miên khơi bàn ấy mấy ban địch con ta tật xong sao tật thương bọn ban trọp mà quên ban trọp trong chùm nọc này bỏ sân bao bọc cô na miền sân nó không luôn mà nốt đại miền con là thò nó không luôn mà nốt đại miền sẽ chi và thò xây là thò chia mà nốt nó không luôn miền chạy ra thò chia mà nốt nó không luôn bỏ sân bờ miền chạy ra sầm bát miền xây là sầm bát miền con là sầm bát bỏ sân bao mà nốt miền thò nó không luôn miền sân nó không luôn thưa ở chất là bọc cô nó tự chạy na ở chế khăn cầu phá đá tê hai cái rồi bỏ cô nô ca bởi chất ọt khăn cao hai cái nô co mình đai do tổ vay tổ đâm tổ tọt tổ thẹt tổ chi tổ bị trao tổ điên tổ thuê nẹ đợt tây đấy mèn mèn nhỏ nẹ miên xa lạc màm đai khơi vay bỏ bôn vay con vay trao tọt chan tọt chân năng vay tu rồi tổ vay chan vay sập hía trao tạch tí ọt bởi giáo tế nẹ miên xa lạc nhỏ mèn mèn gì
ແລະຄົນຍໍກາຍຂອງគាត់ຍໍຕໍ່ປະປັດອໍາເພີອະບາຍຍະມຸກເດຕ້ອງນັ້ນໃຫ້ດະນໍມາເກົ່າຕ້ອງ bao dương ọt miên sal ọt cao trọp trong thật thà nẹ ọt sal nẹ mần miên sal phạc xì xây nhì ôn bóng thư ở trọp bọc quát về nìa hay dây ta ta xong sal bằng bay sal đọc dây dụ chặt sắp bẹt sắp miên đây dây ta nó thẹt con thẹt mà tôi chỉ lan tập châu lập miên ấy dây vừa ọt hay cầm đai khuyên dây ta nà ta xong sal phạc xì xây nhì ôn bóng trọp tọa tên quay cầm đất cặp chạc nìa sắp cầm đai miên mèn mèn dây hay cầm đai khuyên dây ta nà xong sal bằng bay xong sal đọc hay bọc mà tôi bọc cô chơi sắp cầm đai miên mèn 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 nhỏ mèn mèn nhỏ phòng mèn nè mèn hơi nóng nè viêm đai miên nhiệt nhau viêm miên tàn nè đai mình miên sờ nhiệt nhau mở chân bờ dương miên sờ cao ơn trọp tam để dạy chân ạ cao ơn trọp trong thả dương miên sờ dương lọ che ọp rung khuôn dương ban lọ miên sờ cây sóc miên sờ phẹt mang cốt nông sừng cung cầm cua sa con trâu pro say ruột cầm mà bát miên sờ cây sóc sờ phẹt mang cốt miên tùng lọp lọ sóc lọ hốt đòn nẹt chật khang sóc lọ hốt đòn sạp thiệt nọc nòng tiền nằng tiệt mấy bà mà ta sóc lọ hốt đòn sạp thiệt nọc nòng tiền nằng tiệt bờ nẹt miên sờ viêm sâu phật sẹo sâu phật ấy can sờ lấy nhổm sạp thiệt so là mong nhổm so là mong ai bờ nẹt sờ nhổm ơi tại cái tổng món cao vòng toàn đấy gì tịch tiệt với con đòn sạp nó thiệt tiệt à chẳng bàn chỉ bịa khai cái thà khai món sao nó đầu chẳng ấy khai món sao nó đầu atma từ lọp bịa mà vinh mèn khai món sao nó đầu tê khai là đâu à son mòn khai ở đâu son mòn mèn khai món sao nó đầu tê khai là đâu là son mòn mèn mèn gì aoi tầm miên khai là đâu mà đong nhóm chạm chân nằm cho côn cái mau pin ping môn cái mau cái đam tục mà khai môn này mày à ngày trôi cho năm nắc nhom nom mật phẹt nhom mà cặp bông chạm tàu mình nè hay à cặp bông spư về mau mình nè đây hay song sạc nhom mình nè chết trăm người buồn nè mà anh thì mềm mòn tóc pì bay phong cái phẹt mà khai môn tiệt mất ngay dệt dầu chân mền khai môn sao là đầu tê khai là đâu là son mòn à lâu trôi hướng về này quỳnh nè nè song sắt cứ sờ bầu tróp nè miền tróp rẻ xa tróp công vong bán bị pro dương miền sờ miền sờ dương miền tổng lọp lõ ruộng nâu lõ miền cài lõ miền bị chay lõ miền chặt lõ cứ miền tróp à còn miền tróp à đó là miền tróp giờ mạch tiền nẹ miền sờ mình khắp bắt chặt và pon câu thế nhiệt nhau sờ lạnh và pon sờ lạnh câu smart lõ nè miền chặt tròn nè nẹ miền sờ ọt khắp bắt và pon ọt khắp bắt câu thế hay không phải ra bởi vẹn sâu bởi ông xâm đại nhá là bài anh xây là bài anh xa là bài anh bia lia là bài anh non sắt tay chỉ cương về nề vì nề trọc vì nề hạ dụ chứ vất vì nề kê chứ mốc vì nề kê tử dụng chẳng bởi dương miên sắl ọt lên xây ọt miên là lên ọt lên xây ọt non là bài anh ọt phạc xa rương ai trọc bởi dương trâu về nề mèn mèn nhộn mèn mèn ai đâm trọc bởi dương ọt về nề tế nhẹt nhộn trâu tay chấm ra hơn bỏ trâu tay chấm ra hơn trâu tay chấm ra hơn chẳng bởi chạy nhẹt nhộn bột bò thì sát chẳng ná tha bờ dương miên sắt tro bờ bờ dương cờ chầm ra ơn cờ lần thuê ắt viền đi sạp sồn tề họ đó là pê tì pì men từ sông sa lai ban lôi một bánh tề cứ lôi việc cờ ơn tròn chầm nói thành nẹt miên sắt cứ lọ bờ lọ bờ lọ đó là pê tì pì nẹt miên sắt là miên cây chứ một cách tự dục nhôm chầm nằm cho dây na ta na để căn sơ chọc chuôn ban lọ dây thập bị lọ lọ tia ho tao đôi chỉ lô có một ai thuộc chọc rứ cái dây ta mà sập thò chọt, lô cặp bốc ai phô cái đầy, quạt sập bạt bong chỉ vật men, bầu chia ru riêng cai rồi bọc lô bạt men, con tay à quay đèn nâu, à quay nâu, chmột bọc quạt, năng ai, cứ nâu nâu chmột rồi bọc quạt, ru rồi bọc quạt bầu chia cặp bật men, chăng rồi bọc quạt chay ọc cặp bật men, con tay à quay đèn nâu cứ chmột rồi bọc quạt, nâu đắp chóp cả ao chất bọc con trâu rồi say, nâu đắp chóp cả ao chất rồi bọc nhiệt mất chật hàng. Chẳng á, bê để con cháu bỏ xe vay sẽ bắt bọn bẩn thay cái đây mà rồi thay cái đây bê cào còn ta khơi sẽ bắt bọn năng phim ná con cháu bỏ xe do ta đào tẹp phim ná kì khở nà an khơi chứ mô ó sọp lục ta ai phục bọn mà rồi ngay con này con bầu mai à con bờ ngày năng mai plech con anh phát đam mai phong nà con ná con plech con ta năng dây tập bì lọ lọ nà con ta năng dây tập bì lọ lọ nà cháu cao để quạt nâu rô dây năng ta năng đá ta thư bọn xong cửa xa mà đây chú lục tọa tên quay cũng nất nhiệt mất chất khang tê hãy bờ nhiệt mất chất khang nà kì miên tục miên tử đẹp miên tục tôi tục thông dục lúc bình bơm phiên là làm sẽ mất có con không răng thẹt con thì chú ý nhiệt mặt chất khang đại chẳng đo ngày năng còn anh còn plech
đặt tiền mai phong đặt tiền âu phong đặt tiền bon phong đặt tiền minh phong ở minh ban tập bon quạt phong ở bon ban tập bon quạt phong ở mai ban tập bon quạt phong ở âu ban tập bon quạt phong tự chui quạt bên của ta nó quạt lo na gì nó quạt lo na à không ai tâm tự cao không ai nâng đồng tiền đấy âu slap mà rồi âu dương slap mà rồi năm cả đôi mà pay cho năm cả đôi đó là cha cha để quạt cao toàn quạt đăng tự ta nâng lo gì nâng lo phép con phép châu bao dương để cao toàn quạt cả bật men còn tại con châu nút quạt đăng tự một lục ta ai phục nó quạt nâu rồi lo men nó lo chẳng đăng chuột to kia là hột mềm mềm gì à nắng ấy kề cho một cách thì vô bao dương về miên tăng tay bị rồi lâu là hốt đỏ làm hay nẹt miên sau kia sờ lạnh nát nhiệt nhau sờ lạnh nát đôi mai mai chẳng nhiệt nhau mở lâu nông tinh tia ọc nhà tia ai giờ đom kề chui tại chà chà ọt sọt liệt bẹ so miên sau nắng hai chỗ tộc nông bị la bỏ kề chỗ tộc nông phu mà cứ bỏ kề kề cổ rốt kề thay bằng cung không thành nặng cái chỉ rót một tay tê rót một tay rót một tay không có xuống ông ca sát ban nam mùi chi ở đâm một tay cái đây vừa đâm tay cái đây nung tay cái đây kê cổ rốt vai bằng công dương đào bà trường hai tay mau phải miền sao bờ sân chỉ dây nắng ngày dụ chặt sắp miền sao tê liệt thao cả bôi châu cái ao tẹt châu tẹt cái đấy nhớ à thế nhiệt nhở hay bờ dây nắng qua đại dụ chặt sắp bay sắp men pan bờ châu tẹt cái can đào xa tao cái ao châu đấy à thế hay có kê mình thay cũng kê mình ao châu tẹt cái đấy hai tay bàn chỉ kê ao châu tẹt cái mau bị khơi dây ta thằng ông về lõ lõ cai cái lõ với chay po mau bị rốt bị sa đằng khóc đằng trâu đằng lõ đằng cọ đằng po đằng tiệp à trong chỉ nói này hơi nẹt miền sầu miền kê chứ mong miền cắt từ dốc là bay sập sai từ kê cổ rốt cái cao khai cái bầu chia cái ao đầm lầy chân dương trâu từ không mà nút cột rùm nhận nhau à tham tha bỏ sân bờ dương che yộc sal yộc thọ bẹ yộc mập bị cha rana mà lại xong mà nó cướp rùm là on này nhận nhau ắt che cặp chặt kia là đam kia rong tê đôi sập thay tê con tại mình prom yộc thọ bẹ yộc mà ăn được vợt mình prom yộc thọ bẹ yộc mà đặt nòng luôn bờ sân chỉ dương che sập dương bị cha rana cất bị cha rana à tham cất thọ là bắp bẹ sập sam put mũi mắt miên nằm lay na nhận nhau còn miên nằm lay na còn tại con trâu pro say bờ dương khắc kia viêm toàn bàn sập hay kia viêm bàn yộc chuôn cao do sập hậu thọ mà mơ đang mơ thảm mấy mơ ập vô lấy về pro ập miền nẹt của vô cứ ập vô lấy đôi tham cao bị tâm buồn chẳng bị nam cao chiến cao là tâm buồn nấu không ai đài ai dụ tâm đập buồn cho nam thế cao bị buồn tập bồn đập buồn đập ram cho nam về chẳng buồn tập bồn nấu không ai pê để buồn hai trong mơ bật tay bậy đọt lột chà chà một phép này lột anh tập mơ bật tay bậy đọt chua đã lâu à lư sâu ta cái phép ta chua đã chẳng ập hiền mơ tới tục bật tay bậy đọt nồng tù mình đó tập về thông đăng cái đây tranh từ liên sâu bản đăng than nẹt đây là mình riêng và trai bày đọt tê từ cuốt tài nẹt để riêng và trai bày đọt bật và cọt hai ạn qua tam ọt cuốt tề toàn đây nhớ nẹt đây là mình riêng nẹt đây là mình bạn để bắt nẹt đây là mình miên thon nẹt đây là mình miên sực đây là ọt nông luôn trăm tàu tư nẹt nụ cuốt tài bởi nẹt đây kịch bạn để bắt thon nẹt đây kỳ riêng thon nẹt đây miên sực đây là ọt nông luôn nẹt nụ mình cuốt tề phong phu ở đông ở đông và sao đôi nhiệt nhom cột bò để sạt chăng toàn vậy lên chồng toàn nó ngặt chân anh nhạc khối ê vang ở lâu ấy vậy dù bê giờ đắng bà đồ bê chứ sao xong ạ nó mô tình yêu mùi mấy chân ở lưu xong ạ nó mô tình yêu đó là nà ai mình plek bà ra nè chân mấy chồng cho sự phâu thoa mà mớ cả mớ ọt vô đây nhìn nhau tôi là miên nhạc vô lần chân ạ chẳng hai ban chỉ tam rong bon nè nè bon tôi cả đói bon cả thông cả đói kì ao miên nẹt sầm đay thò hai đấy chạm bay từ miên nẹt sầm đay thò miên phải xong sầm đay thò mau bị sầm đay tôi ở khnì con trâu pro say nước bàn yul và bàn yul bàn đăng từ tao nhom thử thưa bon là mấy ban đau lâu bọc bọc nhom hay thưa mấy việc khó thưa mấy việc trâu thưa mấy việc bàn bon thưa mấy việc bàn bon toàn là lục mau tê sna tập prong đầm rong lâu tới bàn yul đó kì thưa chơi bàn bon thưa chơi bàn paul thưa chơi việc sâu bàn paul thưa chơi việc trâu thưa chơi tới việc khó và tòa bàn sạp chẳng tức bàn dồn và bàn dồn chẳng phải chạy nhận nhau một bàn sạch thà nẹ miền thò miền sớ tì bí miền kết tử dồn chẳng ná tì muối miền tróp tì bí miền kết tử dồn hay tì bay miền ấy mà chạy hàng đào mấy chạm mấy lệch bàn tâm mà lệch mấy lệch bàn đó lục dây có thà lệch bàn đó chọc bà nhau má hay tự tình sẽ bật làng thàn xua cái mảnh toan nhau mà dàng đi thò sạp liêm lệch liêm bàn đó ai đó phân bẩn lôi kia chụp bẹp pram chân em gần đâu là chạm này hai đây mau pi à rong bao dương sợ tệ bao dương về là lắc rừng lôi à lâu nhắc khơi rừng lôi nhắc nhắc chạm lôi à kia chụp bẹp pram chân em cái chạm đấy cái đồ tè hai tuần đâu có lấy na cái chạm lâu được tè cái đấy mèn mèn nhau phân thò hai đây mình chạm sạp liêm liêm mau pi à rong bao dương về một phòng đọc cho ông là thò nó mà
thử nắc thò rồi lắc thò rồi rồi sẽ tệ bò dương đang nắc khơi thò để sạp hơi nhưng dương nắc khơi hay dương do tật tre rép bị cha là nắp bạn để bạt tám bài nhà đang cờ hãy sạp hai chèm mà chẳng tì bảy a thì xong tì bảy mình dây thập lấy cứ nẹt để miên sờ rồi mình từ can ti chầm nào nam mình đặt một chỗ tề nẹt miên sờ ở đây che lẹ luôn tề nhìn nhòm nẹt miên sẽ đây là ở đây che khai kề tề ở đây che lẹ luôn tề miên chấm nâu miên chấm nông miên ti bị chôm chôn ắt đại chạy lẹ một tể mà nước khôi tê đại mình hiên tập bạc một cái khởi chẳng mẹ nấy nhóm miên tập mà nước khôi mà nước mình là o tê đại mà nước mình miên sao mà nước khôi mà nước đau lui đau chọt đau phan đau chân liên đi nẹt đầu tây tê tư miên chấm nông miên bon miên tiên kê mình hào tàu ắt miên một tể nhiệt nhỏ mình trăm tại kê mình hao tâu tới à hao tâu hai con mình hiên chạy mộc tại châu ruộng bon kê đai ưu tiên họ tập loạt chọp cục mà đong anh được mà kê năm mai với anh hiên tàu để khơi nhau mau bị luôn anh việc loạt bạc trọ tái bởi nẹt là ở miền cách miền rồ vô miền tốc miền tờ rẽ miền ti bị chôn chôn ở tại trẻ lẹ mộc tê nhật nhau bằng hai mộc là hồ chẳng nẹt miền sắt cứ nong ti chầm nao mình đặt mộc chọc cứ miền mộc là hồ miền kê chứ miền cách tự do kê cổ rốc cao phai là hồ à đó là bê tì buồn nẹ miền sờ cứ rồi mày sập bị bạch ở rồi mày môn đằng sập cứ ắt vùng về thế nhận nhầm nhôm thọp khơi nẹ là riệp đằng sập vùng về thế thọp khơi thế thọp át ma chuột trà na nhận nhầm bị bỏ cà bị môn đằng tranh từ riêng đầu bánh nữa cha cha bị môn còn miền tẩm lọp chè ao tại nẹ na chư thung ngôn bê kể lên mới cứ do quạt mà nâu té mà đạp té hai nỉ môn lốp mà sột thòi sập mình chắc anh nhóm sạt toán này mày mày khỏi bàn toàn của lâu thì chẳng bạt đâu hỏi chẳng bị môn chẳng bị chiêng đọc cho nam môn sao đành chẳng được à pê đại cha cha na chứ cứ kê nỉ môn và xong mà sâu thòi sẽ đạp pê đại nỉ môn tờ sâu thò miên sọc là nhận nhầm miên ta là miên dây là có bông tờ sâu thó sạp tờ xoay lâu mà còn xoay tờ chui trong phong chui trong phong có bắt và thao mà rung trong trao là chui trong phong ảo nối chui mai phong chui ảo phong văn dưỡng nâu nắng và khuyên khơi và bắt khơi và thao ấy phong à mấy bạn quạt sẽ làm tầm miên có bắt miên và tháo nè à nâng cắm với à quay để dương thứ cứ miên để khôn dương tên để đằng treo lâu sầm tai anh ta chăng bò để sọt mình bò để sọt sọt thì à sọt thì bạch chặt tăng nghe như ở nhang vì sao thì gì sọt cái đây mình bò để sọt cái đây sa cái đây mình sa cái đây là o cái đây mình là o cái đây cọ cái đây cứ khôn dương nè đằng được khôn dương bò để sọt được khôn dương toàn thế nhau miên tại dương tê chỉ nè đằng chăng riệp đằng slap cái ơi khơi nha nẹt lạc khơi nè nẹt lạc khơi nô nẹt lạc nực khơi bòn tới sập liếm từ sau thì bạt tấp nó còn san tiêu lộ nẹt rước cầm một cao chim mà nộp tiền nẹt lạc mình nực khơi bòn nực khơi ta sẽ đây là cọ chợt tệ liếm và đệ san thích không là bài và phun buôn nở rốt phải tạo với trái tệ để cha là sổ cài khơi nhớ nhớ sập liếm cao liếm bắn còn tại dương người mà đang cao cả lại na thế mà nốt tiêu và đá rước co tệ để cha rước con nở rốt rước cọ phải đôi cha xuôi chân sầm bạt mà nô miên phẩm man sầm bạt tiêu và đá miên phẩm man sầm bạt bèn là biên miên phẩm man sầm bát mà nung miên tầm môi thế nhom mà nung miên tầm môi tế mà nung sạ sầm bát tăng chạm miên mùi đào pê sầm bát tê và đá miên của mùi đào pê sầm bát bèn đập biên cả miên mùi đài pan bờ dây pi sẽ đây sọc bờ mà nung miên pram bờ dây pi sẽ đây sọc bờ tê và đá rư cả sầm bát mà nung sẽ đây sọc bờ mà nung miên pram đào pê sầm bát bờ tê và đá sẽ đây sọc bờ tê và đá miên đọc đào pê bèn đập biên về miên tầm mùi và miên tầm mùi bị chạy nhặt nhom chăng đó chăng sập pleem cào pleem phần còn thá viêm mình đang cào nơi cái lại nà và viêm mình đang cào nơi cái lại nà mình đang cào nơi cái lại nà chăng trâu thì không sần sâm sực đây là o và không sần sâm sực đây là o riệp nằng sập ắt vùng ven tê và riệp nằng sập ắt vùng ven tê nẹt khla nó nhặt nhom riệp nằng sập nó quật dây nịnh dây nô bột thối chui trong phòng miền rồi miền ai rồi một nhom trà nắp phải dướng là nắng miền khơi rồi mùi bà mạnh bạt quật khơi chăng à năng chi ở bạn này sai chỉ cam này quật nắc rồi lắc riệp nằng đại cho quật nắc khơi nhà vay để quật lọp xả cứ cái ao khơi mau chăng chăng ba là tham tài tập bị chạy đặt tường nhiệt nhom thả trâu tài dương lâu miên cẩm lang lâu miên sợ tệ món trâu tài nắc khơi thò hời nắc khơi và cốt nắc khơi và thon nắc khơi và song riệp nâng tri riệp sầm ran tư nâng nắc khơi và cốt nắc khơi và thon nắc khơi và song sầm ran pi ngơ pi sầm ran vinh ở nắc khơi và cốt nắc khơi và thon nắc khơi và song và nắc khơi và cốt nắc khơi và thon nắc khơi và song phần bài mình chẳng thế mài mài xạ chạ lâu mới chậm búp vào lốc bằng xe cái tôi lấy bập vào lâu ắt sau nắc khơi chạ búp vào nhẹ tàu và cốt là nát mà giờ phần lâu nhôm xạ chạ chạ dây nam môi tập chạ bao mình nhẹ ở say say bao mình họ tôi lấy vỏ tàu dây nó ắt đó bập ai chân thử kết thử bị cha na thử tre re thử khom khom răng ọp rồng cuồn dơ ngoài bàn là ó cứ miên tay sực đây là ó này tế đây chỉ tì phăng đầu và sao bỏ dơ hà sập này tì ấy đập này tì tiết cho và ba mà mong cho chạm bàn tì ngày
ឥឡូវបច្ចៈញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទតែអញ្ចឹងណាអ្នកដែលមានសិលមានធម៌ក្នុងខ្លួនរៀបនឹងស្លាប់ឥតវង្វេងទេព្រោះឥតវង្វេងទេដូចញាតិញោមមកស្លាប់ធម៌អញ្ចឹងមានបញ្ញាព្រោះមានបញ្ញាយល់ត្រូវបញ្ញាជាសមាធិយល់ឃើញត្រូវដឹងគុណដឹងបុណ្យដឹងទោសដឹងបាបដឹងល្អដឹងអក្រក់ដឹងសត្វដឹងខ្មៅដឹងម៉ែដឹងឪអញ្ចឹងយើងអត់វង្វេងទេរៀបនឹងស្លាប់ឥតវង្វេងទេដល់តែពេលទី 5 អ្នកដែលមានសិលញាតិញោមស្លាប់ពីបច្ចុប្បន្ននេះទៅអនាស្លាប់ភ្លាមអត់ទៅកើតក្នុងទុគតិទេអត់ទៅកើតកន្លែងអាក្រក់ទេញាតិញោមនរកក៏អត់ទេរិឆានក៏អត់ប្រែតក៏អត់ប៉ុន្តែព្រះលោកសម្ដែងថាមិនប្រកបទេអ្នកធ្វើអាក្រក់ពិតជាធ្លាក់ទៅអបាយភូមិបួនតថាគតទទួលស្គាល់តែបើសិនជានិយាយថាអ្នកធ្វើអាក្រក់ប្រាកដជានឹងធ្លាក់ទៅអបាយភូមិតថាគតថាមិនមែនទេហេតុអីណែត្រង់អសតិខាងដើមហ្មងមិនបាទអាត្មាថាអ្នកធ្វើអាក្រ
chỉ vật học sập chặt chập nam dương coi từ thưa cọ là hồ tế mèn mèn nhở miên pe khác dương thưa sạch đây là o khác đại tôm chỉ trao còn miên pe khác còn nữ từ miên sạch đây là o khác đại không luôn năng thiết chi mà nung chăng nhận nhở cứ trâu từ miên sạch đây là o pe nam mũi dương tay miên chặt nắc khơi tôm chỉ dương mình ban thưa còn dương nắc khơi luôn dương nắc chặt la chỉ phù hòa bay mùi nô hơi chỉ sạch đây là chẳng bay mũi chỉ vật mà nung mình coi từ thưa vừa cọ là hồ tế quạt can tro can tru can lo can mong can sneng men con tẻ riệp nừng slap quạt ắt nực khơi ao cò mòn ắt nực khơi đặt thủ ắt nực khơi đặt lọp ắt nực khơi từ lui mòn lui tì kì ắt nực khơi từ bay đom kì ắt nực khơi chê điệt mày mày ấu xếp tẩy riệp nừng đại chó nực khơi ủ anh lọp họ bạt chỉ môi phôn mà đó họ bạt và kinh lục quạt như ngày lơ nay được cả quạt ong rốn riệp nừng đại chó nực khơi họ bạt mà đó chót tệ pleem từ sau sầm bạt tập pleem coi nhau chẳng mà tham bị chết ta phải ta mình bỏ cốt thân nét vừa cọ bứt chít lẹ tâu à bài dục phun nô tề con tẻ tụng vừa cọ hoa là cọ để dương bàn vừa vì ọt bạt tề dương pe ni ọt toàn tâu cả lại năng con tẻ ọt pi cả lại nô pe để ọt pi bon mau nâng lẹ tâu cả lại nào hời toàn đấy nhóm ọt bạt tề nhiệt nhóm tròn trăm dương chỉ nách cứ nhiệt nhóm bột bò để sạt ai lấy nâu tụng vừa bà ai lấy nâu xịt đây là o để nhóm bàn sầm sầm sam sập chnam rư ha sập chnam chật sập chnam bảy sập mùi chnam đôi chi lô gặp ai phục ngày này rồi dạ ca bảy sập mùi chnam lô gặp ai plek xịt đây là o ai plek ca để quạt thưa cả thân là tiền bản ai plek ca để quạt thưa bị chạy buồn bản ai plek ca để quạt rọp bản lục bản con tẻ bon cổ sao để quạt thưa ắt plek quạt thể toàn này nhóm plek hạ bay đôi chỉ cốc đại bị plek chung con tẻ chung vì ắt đại plek cốc kề toàn này nhóm và bất tử sát sanh chẳng nhôm đặt đam xoay cứ trâu thì tranh mà phải xoay ăn miên là na đặt đam xoay đó là phải ăn cho nam có phải mà tranh phải là ăn miên này đặt xoay trâu thì tranh mà xoay bon cực phò so chỉ nhiệt phào ba cực phò mau bao sầm rộng chỉ vắt soi phò sọc rồi tốc lùng ba sầm nóc cần phi cầm đam xoay bẹt xoay được luôn ai đam xoay bẹt xoay chia phải chậm bẹt phải bị đau để nhôm đam phò cần phi cầm để nhôm vừa cầm nẹt cắt cái đây rương sạt lô ắt si sầm nô ắt mụ sa cắt dứt từ thoa tam hai ca nhôm nhiệt của Phật giang na từ tuôi giang năng và Phật giang na từ tuôi giang năng chẳng cầm mà vây để dương của Phật dương trâu ta từ tuôi cầm nô được luồn dương và từ tuôi cầm nô được luồn dương ắt miên và cô nam mau mau từ tuôi chỉ nô dương bàn thế miên từ dương năng hơi chỉ nẹt từ tuôi chẳng bon cái đây ba cái đây ắt lệ dương thế còn là than nẹt để vừa ba sạp plei mà tham bị chạ tham mình và con tật lẹ tâu nổ ruột phải ăn luôn sầm đây ta chẳng mau bị pê để quạt riệp đừng sạp quạt nó khơi sạch đây lõ tâu cả lại lõ sần bờ riệp sạp cho nẹt vừa lõ bình nẹt vừa lõ đau vừa bon trốc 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 còn mình và con tham mui chỉ vật bắc quạt coi để vừa lõ là hồ đây men men à đấm nhổm à tê phía xa ông lê cái thằng nô hoan ấy phục phịch ắt miên là na lõ ắt chọn tê cả mau trâu từ miên khóc nừng trâu đôi khỉ không nâng trâu về đau tận tâm khỉ bờ miên khóc cổ thở ung khởi toàn đấy nhóm chẳng mình men miên mình nung nang coi từ thưa sạch đây lọ là hồ tê ọt tê nhiệt nhom miên pe khắc quạt thưa sạch đây là khắc khắc đại chẳng riệp nâng slap ta bắt ta quạt thưa sạch đây là tràn men con này riệp nâng slap quạt nực khơi nhà tùng vừa cọ mũi để quạt thưa cả bị du na hơi nữa riệp nâng slap nực khơi nhà cọ nắng từ cả lại nhà cọ nâng sân và từ cả lại cọ nâng sân toàn đấy nhóm chẳng mà tham ta ao nhôm nắc khơi sực đây là o hai khom sần sầm sực đây là o sầm sầm tư miên a thì sầm tầng pram đối tham bị chẹt càng đau sầm sầm pram tư mình chạm bay lao nó sầm bay của bạn đấy ao thì miên thầm sầm pram chập ruột sầm pram chỉ cử
nhôm thưa tẹp và mùi tròn mình men sầm khăn là tròn tì buôn tròn tì pram tròn tì và mùi tê sầm khăn cứ mà tròn khẳng cầu nè bởi cứ năng về mòm à và mùi tròn khẳng lơ cầu về răng đài toàn này vậy chẳng xong sao được nè còn a lộp đó sao bằng bay sao đọc xong mà sao pram đây chỉ cứ nè ai bà can chọp dần hay nè khá kinh dây để con nái cả nà nâu khá mê anh toàn tờ xong sao lê tờ xong sao lỏ xì mà cao bà chạy nhìn nhóm ta mình men tờ xong sao lao dương mà thua cao ọt cao dương rô xì chẳng chăm bây bà bôn ọt cao mên tê mên nè khá con của mong sạp thò dô vật trụ nè dô tờ bao cháu thiệt hay đọc xua thà mách chăm bây dô vật trụ nè tờ bao cháu gần nè sạp thò đây con ơi con cả nà nâu khá mê cả nà chong ai sạp thò tê khai ọt miên con prao vì tờ chăng tiết nhóm bà hai lộp tê sạ lộp buôn nâu tờ sắc tờ hoa năng mên mên nhóm ai bà hai khí nia chia có hoa sao cỡ là khí nia sạp thò ọp rung khuôn vô vật trụ nia tờ bao cháu công chăng nhôm mên tờ xong sơ sạp thò hay ọt con prao ọt cháu prao mên tờ xong sơ sạp thò hay ọt xìm bán ọt tê cứ bà hai lộp xâm đai anh ta cứ thơ ở vây mình bán trong tờ tốt chở đất tê à vây đời xót chở đất xâm à chi vô xâm à căm văn tạc ca nghe trâu ca chỉnh châm chỉ vật trâu nhôm ai rô xì bán thò mà đá công tờ lua chọc lon cặp kênh và bán nhơ chìm nẹ đợt tầy bòm bắt chỉ à dụ chỉ vật bằng nẹ đợt tầy biết biên nẹ tầy à nê bán phẻ tổng hàm bân bờ dương ngó xì lục đô ấy thò mà đá chỉnh châm sát ấy thò mà đá với mình tọa khó ấy vừa tọa khó tê phía xa bà răng mà cả lãnh kênh dây thà bà đà ông phẳng sống sang tạch lò tù xử ghi nê phát ăn tẹt đi ê bẹc mì sạp bán thế giấy hễ vậy vậy bà hai sạp bán này bán nó vậy phụ dương đâu khổ mà na này công bán chiên chết mà rồi cho nám nó nhận nhau phía xa bà răng không sập phâu muối sập phâu sập phía sạch bà răng kia sập xây tập ba đoạn phẳng sông sang tạch lò tu sư ghi nề ba sang tạch đi ai bẹo mì kê này vậy tha à quay đài ba này vậy mà priết thiếp lâu thoát à quay đài priết mình bàn hàm dương ai của priết thừa bàn tại à quay đài priết trông hàm à nụ tự dương mình ai thừa bàn chăng tờ xong sao đôi khi sẽ khá bọt na để bẹt trông hám dường vía tay sẽ khá bọt nụ tỷ à vây để bẹt trông hám dường ai chỗ xin chăm chỉ vật ấy thoa mà đã lột dường ọt vừa bàn tay à vây để lột hàm tớ mẹn mẹn nhìn nhau chăng à vây xin tiết dường nâu thoa mà đã ọt tọa khỏi tê à lâu bà nâng cho chăm chụp nên ngay khỏi tiết cho nát nhìn nhau chọc thò và nâng cho sông bàn bón bàn của sao tam bạn say chỉ đặt la riêng riêng luôn sông bàn bón bàn của sao tam bạn say chỉ đặt la đòi nay bón của sao liều liều cả bậc nay sông bón của sao tầng on nay chùa giật dông sơn đông đào đông luôn về nhân đặc khăn nay lộ của phật ai phô đại lộ ban là nay chỉ cam liều liều cả kềm nay cây chùa giật đông luôn về nhân đặc khăn lộ của phật ai phô nâng lộ ai phò ni nâng nẹt mặt đai xuồng ngay lộ đại lộ say nè sập nè mà đại xuồng ngay chia bờ thiên cày chuôn cho đông đông với nhân là khăn bằng lục loạt sự tệ tất cả tì tiệp cùng điểm smart đây nia nia về các kiền này đòi nai bon của sao để can phi thò mà tiền nâng ở mấy sự tiền nia về các bậc đại song bon của sao tất cả nia chui giật dông sờ đong xuôi đòi đông đông với nhân là khăn lục nẹt miền côn tận nội lục prata than ở nông tì than ở sông cù phong ca na bờ lục prata than ở nông tì than ở sông cù hay cả sông nghệ bài cày ở po sập sa tất cả chơi mà đòi bọt tì đa prosay chào prosay ở đầm lục tiêu nẹo nhau lục sen chặt đầm tiền bờ thiên bon nhung nhiệt cột bon sát sa tất sạp rập prosay tầng o ai ban chùa Phật sập Phật tết nâng sực đây sọc sực đây chấm ran róc xì chết tất cả việc can muôn công thì chết chung vòng ôn con trao cùng ai bạch bạc prapra nơi đây đại trong đòn lang róc xì can biết kỳ chạ can prạ đừng co là bằng na cro so mà bao việc chia chênh chia ngay nên bị giang mà giang thực tiết so mà chùa tận nâng Phật tập po buôn sập bát bay rầy trọt tem bì bạc sơn na nhung nhiệt Phật bảo sát sát sập róc prostray sập bay bàn tiền bàn tiền để kẻ than con quang sẽ cha Phật na trong ban sập bát na được đẹp po nam nước sông ban sập đây đôi sực đây nhung nhiệt Phật na sông ạ nô mô tình đi